ngasi langamdraba thawai gi tere subo khodo leijare mayam punna taminarase subo ngakna thongalomda mamit kuptana yengninge tungdagi masanupi nawbina tapna paire subo khampre khangna ima kanano nawbina kedorge baba ithak thakaliduna ai phau khangni ne is baba lakmanda duda yengba thorakpani aduga sida lai sharga leiramine subo haujikti khara tapthare aduga lao thengi changase asumna mapa maja changminare bilasinina moiba kadaida amuk chatlurino nakhoigi thikadu da tokpiro nongmata punna phaminaraga sega maiga tanaba su phangde subona aisu khallibani mama yadaduna tawrini ne atai lairi nakhoi sumana taw aina ngasi yumda halakpada amukta thajarudaba ama thengne hairaga ngasai thengnarakpa singdo tammi aina thawai mangladra khalingaida mama phaijau thengnaduna yumphau thinbiraklame adubu mana nangsu changhoro aisu chatlage hairaga chatkhre aina chingnaduna onthoraklaga yenglubadadi kanasu chatkibasu ude aina ngakna leiringai dudane nawbina tungdagi pairakpada khanglido warido tabada makhoi pumba mamit maran chap yungna subolbu yengduna le bilasini na haire moibana hojikti lai leitrabani haibadaine ngasidi moiba thinbiraklambado khulsibu konbiriba umang lai soidana oigani subola nangna haiba chungani hayengdi langningi mapokna bit oirangani kawgunu oza maibana hairambado langle noklaga babasi layam thajare ko lai ningba muk chatkidana ko bilasini na khangdre bema numit kaya gi ni yam manbani subolna taningdre ko wathingang dona leirano ai chak sarage lao asumna thengjilakpaga makhoi loina tumthanakhre nong he nganbaga tomsa phi sat hongdoi mamana kadaida chatoino hangbada tadana phingna thorai mama su ngakna yengdona lehawi tomsa langlengi manakta chatke khalambani chatlaroi maibagi manakta chatlage pumnamak mana thokhanmani asumna khallaga lakpana maiba sajaugi yum yore tomsana oza maiba leitabro haina anirak kaubada sajau thorai aduga yamgangna ibungo tomsa thabak mangol oirabro onthokna thokreda nupa thokpadi nangtani tomsana asawo maithong utuna laklibado masu khanglibani asing mamaibu oibana mabu themlibani tomsana oza maiba ozana piba potu pizaba ngamdre aduna tabu upayam te yingbiyo tumba chaba changdre maibana karigi piba ngamdriba tomsana aina mamangda mana yamandabadudagi phagena tawrure aduna hojikti ai uba yadre aduna ni oza sasauna nangshidi bo nupi haiba haisidi thotna mengna haijagadawni gunda saraga koiradi kamaya duiba tomsana mana yamandabuda tawbani aduna bo ozaga tanaba lakjaribani sajauna munna khallaga haire phare nangina tawse am nuaitre aduna ngasidi mayokwa ama pirage tomsana harauna handakti mai paktaba yadi goza sajauna khumuk chumna sizinaradi soidana mai pakanida ai iraga pirage ko asumna iraga pire tomsana hanglei oza hojik khumuk haina chumna sonba hairisibu karino maibuna haire mai owa makhal yamna leiri mantra asi phare haiduna hekta sonba yade nangi khut anigi khusa singdo punshinaraga magi maming yauna ahumlak songadabani masi kaihanba yade masigi niyam asibuni khumuk hairibasi masibu ama hek lanbada kanaba phangloidoribani adu phajana sizinaro mai pakpagi paw puruko ado ngasigidi seldi tomsana ngahangi dusu mai paktri aduna adum oibiroza maibana aibudi kaisu kaide
ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯂꯧꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯁꯦꯜ ꯊꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯇꯣꯝꯆꯥꯅ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯁꯦꯜ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯗꯈꯤꯅꯥ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤꯅꯦ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯁꯦꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯇꯣꯝꯆꯥꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯧꯖꯔꯨꯈꯤꯒꯦ 1,000 ꯁꯤꯗꯪ ꯀꯠꯆꯔꯒꯦ ꯁꯥꯖꯧꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯆꯔꯣꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯦ ꯇꯣꯝꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯖꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯁꯥꯖꯧꯅ ꯐꯔꯦ ꯌꯧꯔꯣ ꯇꯣꯝꯆꯥꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯖꯧꯅ ꯁꯣꯜꯍꯧꯋꯦ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇꯪꯒ ꯂꯥꯛꯂꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯏꯁꯩ ꯉꯪꯂꯒ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯗꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯑꯣꯔꯥꯏꯔꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯪ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯂꯝꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯪꯐꯥꯎ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯀꯣꯛꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯎꯔꯛꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄꯒ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯆꯦꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯏꯆꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯀꯣꯛꯁꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯑꯀꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯤꯂꯥꯁꯤꯅꯤꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯅꯆꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯃꯀꯣꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯎꯏ ꯑꯀꯤꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏ ꯕꯤꯂꯥꯁꯤꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯅꯄꯥꯗꯣ ꯀꯧꯁꯤꯔꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯑꯩ ꯀꯣꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯝꯃꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯒꯦ ꯕꯤꯂꯥꯁꯤꯅꯤꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯈꯔ ꯂꯩ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯄꯥꯛꯄ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯄꯥꯛꯄ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯛꯏꯔꯣ ꯂꯥꯛꯎꯅꯦ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯉꯁꯤ 4-5ꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯅꯇꯥꯎꯅꯁꯨ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯄꯥꯛꯄꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯆꯤꯟꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯇꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯊꯧꯕꯅ ꯆꯪꯂꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯛꯄꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯂꯥꯡꯁꯤꯟꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯣ ꯊꯧꯕꯅ ꯉꯥꯏꯉꯝꯗꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤꯅꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯆꯤꯐꯦꯠ ꯅꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯝꯆꯥꯅꯁꯨ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯄꯥꯟꯒ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯊꯧꯕꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯤꯕꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯄꯥꯛꯄꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯥꯝ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯅꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯪꯇꯧ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯅꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯗꯅ ꯊꯧꯕꯅ ꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯄꯥꯛꯄꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯐꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ ꯃꯈꯥꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯧꯔꯦ ꯑꯩ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯊꯧꯕꯅ ꯐꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯖꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯉꯟꯇꯥ ꯏꯔꯨꯖꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯂꯦꯝꯖꯥꯎꯒꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝꯖꯥꯎ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯃꯥꯅꯆꯥꯗꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯎ ꯂꯥꯎ ꯕꯤꯂꯥꯁꯤꯅꯤꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯅ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯕ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯃꯪꯂꯦꯝꯖꯥꯎꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯋꯥꯁꯤ ꯈꯔ ꯂꯨꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯏ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯥꯏ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯤꯂꯥꯁꯤꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯣ
Ichana kanada kari lankibagino tawrisibo adidi oja kari upai tawni manglem jauna lakliba thangja numisida ayukta lao magi jantra ama sibirase numisi yawdri phawdi cheksinna senabiro ngasigidi aina isingda solaga pirage masi ingna nangna pithak biro nungaitaba hek lerakwaga adum thauko hairaga asonba isingdo pire asomna thangja numitta ayuk laklagi hairamlaga makhoisu mayumda hankhre hotponarabadi mahi phangi haibadu chumdawribra khangde makhoina yumda lakpagi lambida tomsaga hek thengnarure mamadi tomsabu masak khangde aduna tomsana langlen amukta ngaikhone haina hairakwadagi langlensu chapleplaga thina ngangsira khanbani adubu mama yawbanina thina ringangbidre langlena kari haige tomsana nangdi jagoi mafamdasu lakhidre kari tawrage haina mama nabi singda amukta hangbiro haibaduda hangba lakpani tomsana langlengi imana tro haina bilasini ja hangai bilasini su mani bungo tomsana aisu maga taminabani haijili adugi ma laktabasi nuaitena hangbanida lana khanbiganu koima bilasini karigi lana khandawrigene ngasi kharani sidi laksani lahaningdre langlendi tomsaga michana na hek yinglubadadi thina nganglagena khalambado magi maithongdo hek ubada nungsiba phawrakle masana masabu khangjabagum tawre tomsana haibaduda masu nokmi tawraga tare madi manaktagi heningdre adumna leiringeida bilasinina adudi bungo ekhoi muk yawrage hairamlaga chatkhre langlena su tomsabu nusina yinglamlaga chatkhre tomsana nokphe tawna yinglame langlenbu yingdona lehawi masigi matungda langlena kari oikhiba thawbana karam tawkhiba haiminarase matang asida tarit suba tangkak loisinjare mathangi tangkakta kari oiriba kari thokliba haibado mayam punna ngaiminarase